kitchen. You! We invite you to have your very own Céilí in the Kitchen on Saturday the 13th of June to celebrate Cruinniú na nÓg. Join us in our kitchen every week For a song, step, story and a tune. Where we'll teach you all the tips and tricks you need for having your very own céilí in your kitchen.